Кашни хӗлле интернетра юр ҫинче выртакан шеллингуристсене сӑнлакан фото е видео сарӑлни тӗлӗнтерет. Паллах, ку пулӑмӑн сӑлтавне орнитологсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Кайӑксем йӳҫсе кайнӑ пилеш палан ҫырлисене ҫисе хӗренкеленсе каяҫҫӗ иккен. Ҫак кунсенче те социаллӑ тытӑмсенче ӳсӗр шеллингуристсене курма пулчӗ. Ӑна Чӑваш Енре ӳкерни пирки ҫырнӑ. Анчах ку суя иккен. Тӗрӗссипе ҫак видеона 2021 ҫулта Мурманск хулинче ҫуркунне ӳкернӗ. Кӑҫал та, иртнӗ ҫул та пирӗн республикӑра ҫакнашкал пулӑма асӑрхаман. Ҫапах та ҫанталӑк тӑрук улшӑннӑ чухне е ҫуркунне шеллингуристсем хӗренкеленӗ тӗслӗхсем пулма пултараҫҫӗ. Хӗллехи вӑхӑтра шеллингуристсем вӗҫсе килеҫҫӗ те вӗсем хӗллехи вӑхӑтра ҫырласем кӑна ҫиеҫ. Палан ҫырлисене, пилеш ҫырлисене. Ҫавӑнпа та ҫанталӑк сивӗтсен, ӑшӑтсан ҫак ҫырласем йӳҫӗхме пуҫлаҫҫӗ те кайӑксем вӗсене ҫисе ярсан хӑйсем те ӳсӗрме пултараҫ. Ҫак кайӑксем вара тӗрлӗ кантӑксене ҫапӑнса ӳкме пултараҫ. Пирӗн патра Шупашкарта ҫавӑн пек тӗслӗхсем сайра пулаҫ. Юлашки ҫулсенче пӗр-ик хут кӑна пулса. Орнитологсем ӑнлантарнӑ тӑрӑх, шелингуристсен пӗверӗ хаяр шӗвеке ирӗлтермест. Ҫавӑнпа йӳҫнӗ ҫырлана ҫисе аптӑраҫҫӗ те ҫывӑрса каяҫҫӗ. Ҫак кайӑксене апатлантарма кирлӗ мар. Вӗсем ыттисем пек хӗвелҫаврӑнӑш вӑрри, ҫӑкӑр тӗпренчӗкӗ ҫимеҫҫӗ. Шелингуристсене ҫитерме пултараймастпӑр эпир, вӗсем ҫырласем кӑна ҫиеҫ. Пӗр ҫӗртре ҫырласем пӗтсен вӗсем тепӗр ҫӗре вӗҫсе каяҫҫӗ те ҫав урӑх ҫӗртре уже ҫак ҫырласене ҫиеҫ. Юр ҫинче выртакан шелингуристсене тӗрлӗ чӗрчун тапӑнма пултарать е вӗсем шӑнса каяҫҫӗ. Ҫывӑракан кайӑксене ҫӑлса хӑварас тесен вӗсене ӑшӑ ҫӗре илсе кӗмелле. Вӑрансан ирӗке вӗҫтерсе ямалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Вадим Владимиров.